Selamat bertemu kembali di channel Binangun Komputer Laptop. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara upgrade prosesor laptop HP EliteBook 8460P ya, dimana dari bawahnya itu Core i5 Gen 2 ya, jadi generasi kedua. Jadi saya mau upgrade ke prosesor i7 generasi kedua ya. Jadi ya perlu kalian catat, kalau untuk mengupgrade prosesor laptop harus disesuaikan dengan generasinya ya. Generasi 1 harus update ke generasi 1 juga, dan seterusnya begitu ya. Oke, kita cek dulu. Salah. Kita cek di speknya dulu ya, untuk memastikan. Nah, itu adalah i5 Gen 2 ya. i5 Gen 2. Oke, kita langsung matikan saja. Alat yang diperlukan obeng flash kecil, dan obeng min untuk melepas prosesornya ya. Pengunciannya ya, biasanya penguncian prosesor pakai obeng min. Kita matikan dan kita cabut adaptor serta baterainya, kita lepas dulu. Nah, untuk melepas penutup ini kalian tinggal dorong ke sini. Nah, yang sebelah sini dorong sini ya. Nah, ini sudah kelihatan prosesornya di sini. Di bagian sini kalian harus buka terlebih dahulu. Kita lepas fan-nya dulu ya, agar mudah untuk mengambil heatsinknya ya. Nah, terlepas dulu. Kita bersihkan pakai kipasnya pakai sikat. Ini kita lepas casingnya, angkat ya. Nah, sudah terlepas, kita ganti pasta ya. Sekalian ganti pastanya. Untuk melepas ini kalian pakai obeng min ya. Nah, jadi diputar searah jarum jam, terus kita ganti pakai prosesor i7
pastikan soketnya jangan sampai kebalik ya, yang ada colokannya sebelah sono ngikutin soket yang di mainboard. Oke, setelah dipaskan kita kunci lagi sarah batu jarum jam. Kita kasih pasta lagi. Kita masukkan lagi nih ya untuk bautnya dikencangkan kembali. Pasang lagi buat kipas. Oke, setelah itu kita pasang loopnya, tinggal dorong maju. Nah, pasang baterainya, kita coba nyalakan. Kita restart.